Кӕм цы рцыд, нӕ афӕлгӕст национ телекомпани Ирыстоны эфиры Гогаты Маратмӕ ном ӕмӕ цыбырӕй хабӕртты тыххӕй. Йӕ ног хӕдзары къӕсӕрмӕ чи бахиздзӕн ӕмӕ йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн зонындзинӕдтӕ райсынмӕ цавӕр гӕнӕнтӕ фӕзындзӕн? Ацы фарстатыл ӕрдзырдтой хицауады радон ӕмбырды. Сывӕллонӕн прививкӕ кӕнын хъӕуы ӕви нӕ? Ныййарджытӕм иу хъуыды нӕй. Дохтыртӕ та зӕгъынц, ӕнӕмӕнг кӕнгӕ сты прививкӕтӕ. Цымӕ куыд хуыздӕр у? Лифтытӕ алы хӕдзары нӕй. Кӕм сты, уым та фӕлтау куы нӕ уаиккой. Сӕ уавӕрӕй зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Кӕд ӕрцӕудзӕн ацы фарста лыггонд? Республикон физикон-математикон лицейы Битарты Вячеслав абон сарӕзта ӕмбырд. Ӕрдзырдтой дзы математикон наукӕты рӕзтыл. Зӕгъын хъӕуы, уыимӕ технопарк «Кванториум» саразынӕн равзӕрстой ацы ахуыргӕнӕндон. Федералон конкурсы уыдис 13 уӕлахиздзауы, фӕлӕ технопарк саразыны бар радтой Цӕгат Ирыстонӕн. Ахуыр дзы кӕндзысты 11 азӕй 16 азы онг, кӕуыл цӕуы, ахӕм скъоладзаутӕ. Ӕдӕппӕтӕй уыдзысты 1000 сывӕллонӕй фылдӕр. Битарты Вячеславы хъуыдымӕ гӕсгӕ математикӕйы рӕзт хуыздӕрырдӕм фӕзындзӕн наукон куыстыл дӕр. Фидӕны нӕм хъуамӕ фӕзына ног техникон дӕсныйӕдтӕ, инженертӕ ӕмӕ ӕндӕр специалисттӕ. Фембӕлды рӕстӕг ахуырады министр Азымты Иринӕ радзырдта ахуыргӕнӕндон йӕ размӕ цы нысӕнттӕ сӕвӕрдта, уыдон. Сӕ ахсджиагдӕртӕ сты нӕ бӕстӕйы сӕйраг уӕлдӕр скъолатимӕ ӕмгуыстад, лицейы профилон хайӕдты студенттӕн кусыны бар раттын, уыдонимӕ ма педагогты фӕлтӕрддзинадыл ӕмӕ сын сӕ зонындзинӕдтӕ фылдӕр кӕныныл кусын. Ныртӕккӕ лицейы ахуыр кӕнынц 1200 ахуырдзауы. Ӕрвылаз республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты абитуриентты 65% вӕййынц лицейы рауагъдонтӕ. Сюда таких детей отбирали, и здесь они находились. И не только просто мы их сюда собрали, они здесь обучались, но выстроили им дальнейший путь движения и развития, вернее. Развитие, чтобы они дальше становились завтра программистами хорошими, математиками хорошими, учеными достойными. И, конечно же, у нас появились наконец-то инженерные кадры. Ног цӕрӕн бынӕттӕ балхӕнынӕн ацы аз ӕхца радих кӕндзысты 234 бинонтӕн. Субсидитӕ сын ратдзысты федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй фехъусын кодта арӕзтадон ӕмӕ архитектурӕйы министр Икъаты Русланбег хицауады радон ӕмбырды. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыцы хъуыддагыл схардз кӕндзысты 170 милуан сомы. Ӕмбырды ма дзырдтой ӕндӕр фарстатыл дӕр. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр архайдзысты йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ саразынӕн. Уый тыххӕй цалдӕр рӕвдауӕндоны ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуыргӕнӕндӕтты сараздзысты хъӕугӕ техникон фӕрӕзтӕ. Ӕмбырды ма хатдзӕгтӕ скодтой культурӕйы кусджыты куыстӕн дӕр. Милдзыхты Русланы ныхӕстӕм гӕсгӕ фарон нӕ республикӕ бирӕ федералон программӕты архайдта. Сӕ фӕрцы районты сарӕзтой цыппар ног культурӕйы хӕдзары, ӕхсӕз та цалцӕг скодтой. Ацы аз дӕр арӕзтадон куыстытӕ дарддӕр кӕндзысты. Бындуронӕй базилдзысты фондз бӕстыхаймӕ. Хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз разыйӕ нӕ баззад, кӕцыдӕр культурӕйы хайӕдты ацы къабазмӕ бар чи нӕ дары, ахӕм специалисттӕ кӕй кусынц, уымӕй. Бахӕс кодта хъуыддагмӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын, цӕмӕй ӕппӕт кусджытӕ домӕнтӕн дзуапп дӕттой, уый тыххӕй. Прошу на муниципальном уровне эту работу провести очень качественно и точечно, вплоть до каждого работника. И оставить именно в культуре тех работников, которые реально занимаются культурой и предоставлением этих услуг, чтобы средства, направляемые через субвенции на развитие культуры, именно тратились на те направления, на которые они предназначены. Эта работа сейчас в постоянном режиме при взаимодействии Министерства культуры, Министерства финансов, муниципальных образований, она ведется. Это нам позволит вывести уровень культуры на совершенно иной уровень. Нӕ республикӕйы фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады уыдысты разамонӕг кӕм нӕ уыд, уыцы куыстуӕттӕн ӕмӕ организацитӕн ног хицауы развӕрын ӕркаст. Ӕвзӕрстой сӕ министрады бӕрны цы уагдӕттӕ ис, уыдонӕн. Кандидаттӕ хӕдбар къамисонгты базонгӕ кодтой сӕ размӕ цы хӕстӕ ӕвӕрынц ӕмӕ сӕ сӕххӕст кӕнынӕн цы мадзӕлттӕ араздзысты, уыимӕ. Радзырдтой, цы организациты сӕргъы ӕрлӕууынмӕ хъавынц, уый рӕзты пълан. Пайдайаг уыдзысты, уый сӕйраг домӕн у, фӕлӕ кӕмӕн ӕмӕ куыд, нӕ уацхӕссӕг бӕлвырддӕр радзурдзӕн. Чи зоны, бирӕты нӕ бауырндзӕн, фӕлӕ сидзӕртимӕ профилактикӕгӕнӕн центры ис, хӕдзары чи нӕй, ахӕм хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ аразӕн. Нырыккон хъӕзтытӕй ахъазын, хи къухӕй исты ӕрмӕг саразын ӕмӕ аргъау ӕрхъуыды кӕнын. Ардӕм цӕуынц сидзӕртӕ ӕмӕ царды зын уавӕры чи бахауд, уыдон, стӕй ӕнӕ ныййарджыты фӕкастӕй чи баззад, уыцы сывӕллӕттӕ. Специалисттӕ бацархайынц, цӕмӕй се мгӕрттимӕ хъазгӕйӕ сывӕллон йӕхи раргом кӕна. Центры ма ис сенсорон агъуыст дӕр. Ам специалисттӕ кӕстӕртӕн аразынц уӕлдай сабыр ӕмӕ ӕнӕмӕт уавӕртӕ, цӕмӕй сывӕллон йӕхи хорз банкъара, уый тыххӕй. Хистӕртӕн дӕр центры алцыдӕр бацӕттӕ кодтой. Суанг ма дзы хӕсгӕ сывӕллон чи райсы, уыцы ныййарджытӕн дӕр байгом кодтой сӕрмагонд скъола. Психологтӕ дзы ныййарджытӕн цыфӕнды хъуыддаджы баххуыс кӕнынц. Центры директор Дудиаты Сусаннӕ зӕгъы, уыцы ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр сӕ къухы бафтыдысты иумӕйаг куысты руаджы. Я думаю, стиль работы. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ центры куыстыл, йӕ разамындыл ӕмӕ йӕ номыл дӕр бӕрӕг у, нӕ куысты ахастдзинӕдтӕ дӕр лымӕн бинонты хуызӕн арӕзт кӕй сты, уый. Нӕ уазджытӕ дӕр куыд хъуыды кӕнын, афтӕ ӕдзухдӕр хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй ӕрбацӕуынц, стӕй нын дарддӕр дӕр хорз хӕлӕрттӕй баззайынц. Ӕркаст уыд фӕллойимӕ социалон рӕзты министрады бӕрны чи ис, ахӕм уагдӕтты хсӕн. Сӕ иу у санаторий Осетия. Ныр йӕ сӕргълӕууӕг сси дохтыр-невролог Зӕнджиаты Елизаветӕ. Я впервые участвовала в этом конкурсе. Ӕз фыццаг хатт архайдтон ахӕм ӕркасты. Цыд къамисы уӕнгтимӕ комкоммӕ фембӕлгӕ ӕмӕ ныхас кӕнгӕ. Дзуапп лӕвӕрдтам рагацау фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады сайты цы фарстатӕ равӕрдтой, уыдонӕн. Ӕз къамисы уӕнгты размӕ рахастон санаторийы рӕзты тыххӕй сӕрмагонд проект. Санаторийы кой фӕстаг рӕстӕг бирӕ цыд. Ивгъуыд азы кӕрон дзырдтой фӕллойимӕ социалон рӕзты министрады бӕрнӕй йӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрадмӕ раттыныл. Фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркастысты ӕмӕ йӕ алыг кодтой. Фӕлӕ санаторийы кусджытӕ уӕддӕр мӕт кӕнынц, ног разамонӕг цы ивддзинӕдтӕ бахӕсдзӕн, ууыл. Фыстӕджытӕ ныффыстой нӕ бӕстӕйы президентмӕ, сенатортӕй иумӕ ӕмӕ Паддзахадон Думӕйы депутатмӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, камерӕмӕ сӕ тыхст не схъӕр кодтой. Фӕнды сӕ, фарста куыд лыггонд ӕрцӕудзӕн, уый базонын. Ведомствойы зӕгъынц, санаторий баззайдзӕн фӕллойимӕ социалон рӕзты министрады бӕрны. Ӕппӕт ивддзинӕдтӕ та санаторийы рӕзтӕн ӕмӕ пайдайӕн уыдзысты. Основной целью развития учреждений является Уагдӕтты райрӕзты сӕйраг хӕс у адӕмӕн социалон лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕхуыздӕр кӕнын. Зӕгъдзыстӕм ма уый, ӕмӕ уагдӕттӕ кӕй бӕрны сты, уым сӕ ивддзинӕдтӕ нӕ уыдзӕн. Министрады ма куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй конкурсы къамисмӕ бацыдысты хӕдбар эксперттӕ. Уый тыххӕй ӕркасты хатдзӕгтыл дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы. Все было максимально прозрачно. Алцыдӕр арӕзт уыд ӕргом. Къамисы ӕппӕт уӕнгтӕн дӕр сӕ бон уыд фарстатӕ дӕттын, сӕ пълӕнттӕй сӕ бафӕрсын. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ахӕм ӕвзарӕн фӕтк дӕтты фадат ӕппӕт къабӕзты дӕр хуыздӕр разамонджыты рабӕрӕг кӕнынӕн. Ӕдӕппӕтӕй ӕркасты архайынмӕ сӕ гӕххӕттытӕ балӕвӕрдтой 15 адӕймаджы. Разамонджыты ӕвзӕрстой, министрады бӕрны чи ис, ахӕм фараст уагдонӕн. Ног разамонджыты равзӕрстой дыууӕ раны. Иу кусӕндонӕн разамонӕг ӕвзардзысты ногӕй. Брытъиаты Феликс, Биджелты Берта, Ӕлбегаты Генриеттӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Прививкӕ царды хос ӕви тӕссаг у ӕнӕниздзинадӕн? Ацы фарстайыл алы ныййарӕг дӕр ахъуыды кӕны. Тӕрсынц исты уӕззау фӕстиуджытӕм куы расайа, уымӕй. Уый тыххӕй сӕ сывӕллӕттӕн вакцинаци кӕнын фылдӕр хатт разы нӕ вӕййынц. Ӕмбарын та йӕ кӕнынц афтӕ, сабитӕ прививкӕты фӕстӕ уӕддӕр рынчын кӕнынц. Фӕлӕ дохтыртӕ сидынц адӕммӕ ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнынц, вакцинӕйы фӕстӕ буарыл хъуамӕ фӕзына, стӕй йӕ фӕстӕ фыццаг рӕстӕг рынчын дӕр фӕкӕнынц. Ӕнӕ уымӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ ӕппӕт прививкӕтӕ дӕр ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы. Ацы фарстайыл бакуыста нӕ уацхӕссӕг дӕр. Елена Парфелева дыууӕ сывӕллоны мад у, йӕ цотӕн прививкӕтӕ не скодта. Уый размӕ тынг бирӕ сӕрмагонд литературӕ бакаст, интернеты дӕр агуырдта ацы фарстайы тыххӕй информаци. Ныр йӕ кӕстӕртӕн прививкӕтӕ кӕй нӕ кӕны, уый тыххӕй йӕ къух бафыста сӕрмагонд гӕххӕттыл. Ӕрыгон мады уырны, сывӕллоны укол кӕнынмӕ хӕссыны размӕ уал фарстамӕ бӕстон ӕркӕсын фӕхъӕуы. Мӕ хистӕр фыртыл 6 азы ӕмӕ ӕрдӕг цӕуы, кӕстӕрыл та 4 азы. Прививкӕты ныхмӕ ӕз цалдӕр аххосаджы тыххӕй дӕн. Мӕ хистӕр лӕппуйӕн ме ррайӕ скодтон быцъызы, ӕмӕ йын уый фӕстӕ хуыдыггӕнӕн низы, ома астмӕйы уӕззау фӕстиуджытӕм расайдта. О, уый кодта, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ та лӕмбынӕгдӕр кӕсын райдыдтон ацы фарстамӕ ӕмӕ бамбӕрстон, прививкӕтӕ иммунитет ӕрмӕст рӕстӕгмӕ фӕфидар кӕнынц. Прививкӕты ныхмӕ цы ныййарджытӕ сты, уыдон гыццыл не сты, фӕлӕ дохтыртӕ семӕ ӕмӕ сӕ хъуыдытимӕ разы не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕ низтӕй хи бахъахъхъӕнын ӕрмӕстдӕр профилактикӕйы руаджы ис. Вакцинаци у адӕймагӕн йӕ иммунитет фӕфидардӕр кӕнынӕн ӕххуыс. Уӕззау хӕцгӕ низтӕй хостӕ нӕй, ӕмӕ фӕстиуджытимӕ тох кӕнын бӕсты хи рагацау бахъахъхъӕнынӕн ӕнцондӕр у. Вакцинӕ вирус иу адӕймагӕй иннӕмӕ нӕ уадзы. Прививкӕ скӕныны размӕ дохтыр сывӕллӕттӕм лӕмбынӕг ӕркӕсы. Дарддӕр температурӕ ӕмӕ буары цъары сырх хуызтӕ сты организмы дзуапп, зӕгъынц педиатртӕ. Надо понимать четко. Ӕнӕмӕнг ӕмбарын хъӕуы уый, ӕмӕ куыд цыфӕнды хосы, афтӕ вакцинӕты фӕстӕ дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ исты фӕстиуджытӕ уа. Температурӕ фӕбӕрзонддӕр вӕййы, сывӕллонмӕ хӕрын нал фӕцӕуы, хъынцъым фӕкӕны. Инъекцийы бынаты та гӕнӕн ис ӕмӕ буар ссырх уа кӕнӕ фӕхъӕбӕр уа. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмбарын кӕнынц, хӕцгӕ низтӕй хи бахъахъхъӕныны фӕтк нӕ бӕстӕйы у хорз арӕзт. Профилактикон прививкӕтӕ бирӕ адӕм кӕнынц. Рӕстӕмбис нымадӕй цӕрджыты 90% скӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ прививкӕтӕ дӕр. Уый инфекцитӕн рапарахат кӕныны фадат нӕ дӕтты. Развитие коммуникаций. Ныртӕккӕйы царды адӕм арӕх цӕуынц иу бӕстӕй иннӕмӕ, ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕнӕн нӕй, ӕз ӕдас регионы цӕрынмӕ мыл ницы низ бахӕцдзӕн, зӕгъгӕ. Вакцинӕтӕ нӕ регионмӕ ӕрбаласынц Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады курдиатмӕ гӕсгӕ. Прививкӕтӕ скӕнӕн вӕййы адӕймаг кӕм цӕры, уыцы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны. Уыимӕ ныййарджытӕ кӕд сӕ къухфыст ӕрӕвӕрдтой вакцинаци скӕнынӕн бардӕттӕг гӕххӕттыты, уӕддӕр сӕ бон у сӕ хъуыды аивын. Сывӕллӕттӕн та скӕнӕн ис хуыфӕг, джихниз, фадынӕг ӕмӕ ӕндӕр низты ныхмӕ вакцинӕтӕ. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты лифтытӕ нал бӕззынц, зӕгъгӕ, куы зӕгъӕм, уӕд уый гӕды ныхас нӕ уыдзӕн. Сӕ фылдӕр ма куыддӕртӕй кусынц, фӕлӕ арӕхдӕр цалцӕггӕнинаг вӕййынц. Фатерты цӕрджытӕ тухӕнӕй мӕлынц, уӕлдайдӕр та ацӕргӕ адӕм, стӕй се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыдон. Ацы фарста хъуамӕ чи алыг кӕна, уый сбӕлвырд кӕнынмӕ арӕзт не сфӕлдыстадон къорд. Доваторы номыл проспекты дыууын ӕртыккӕгӕм хӕдзар у ӕцӕгӕй дӕр диссаджы бынат. Иу уӕладзыджы авд фатеры ис. Горӕты ахӕм бӕстыхӕйттӕ нӕй. Лифт цы уӕз фӕразы, уымӕй дыууӕ хатты фылдӕр уӕз ласы. Уый та фӕбӕрӕг вӕййы цӕрджытыл дӕр. Дыууӕ-ӕртӕ хатты иуӕй сцалцӕг кӕнӕм нӕхи фӕрӕзтӕй. Цыппар сывӕллоны мын ис ӕмӕ рынчын нана. Тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр нӕм нал ссӕуы. Ис ма мын иу чызг, спортсменкӕ. Ӕрӕджы тынг фӕцӕф. Лифт саст кӕй вӕййы, уый тыххӕй фӕндзӕм уӕладзыгмӕ алы бон ӕнцойгӕнӕн лӕдзӕгтимӕ уӕлӕмӕ-бынмӕ цыди. Лифт цал хатты сыгъди, уый нымайын бафӕлладысты. Уӕдӕ лифтыл цӕугӕйӕ дзы адӕм цал хатты баззадысты, уый дӕр иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ уыд. Ӕмӕ та радон хатт сӕвзӕры фарста, ацы фарстайыл хъуамӕ чи бакуса? Лифт ремонт у республикӕйы фирмӕтӕй иу. Сӕ хӕс у лифттӕ цалцӕг кӕнын. Иу бонмӕ сӕм 15 курдиатӕй къаддӕр нӕ бадӕттынц. Лифтты куыст къуылымпы кӕны уӕладзгуыты амонын кънопкӕтӕ, кӕнӕ та дуӕрттӕ кӕй нӕ фӕкусынц, уый. Лифт баивынӕн та бирӕ хца хъӕуы. Капиталон ремонт куысттӕ дыппӕтӕй сты 12 хуызы. Сӕ иу у лифты ремонт. Абоны бон нӕ республикӕйы ис 770 лифты, кӕцытӕй 300-мӕ хӕстӕг хъӕуы ӕнӕмӕнг абоны бон ивын ӕмӕ нӕ фонды раз ахӕм хӕсӕвӕрд и. Бацархайдзыстӕм, цӕмӕй нӕ адӕмӕн сӕ уавӕртӕ, сӕ цӕрӕн уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнӕм уӕладзыгон хӕдзӕртты. Дзӕуджыхъӕуы бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ныртӕккӕ 770 лифты ис. 300 дзы ӕвӕстиатӕй хъӕуы сцалцӕг кӕнын. Уӕвгӕ сӕ эксплуатацийы рӕстӕг 25 азы у. Пайда та сӕ дзӕвгар фылдӕр рӕстӕг кӕнынц. Бирӕтӕ дзы цыппоргай азы кусынц. Хӕдзӕртты бындурон цалцӕджы фонд фӕнд кӕны 100 лифты аивын. Кӕд экспертизӕ банымайа ӕмӕ лифт рӕстӕгӕй тагъддӕр хъӕуы саразын, уӕд ӕм ӕнӕрадӕй базилдзысты. Пелиты Сабина, Виктория Базгадзе, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ. 90 адӕймагӕй фылдӕр абон фыццаг хатт райстой паспорттӕ. Кадджын мадзалы сын сӕ радтой Дзӕуджыхъӕуы администрацийы. Цӕмӕй фӕсивӕд бамбарой, уыцы фарста куыд ахсджиаг у, уый тыххӕй ма сарӕзтой концерт ӕмӕ фембӕлд республикӕйы зындгонд спортсментимӕ. Уый размӕ та лӕппутӕн ӕмӕ чызджытӕн радзырдтой, паспорт куыд равзӕрд, уый ӕмӕ царды куыд ахсджиаг у, уый тыххӕй. Уый у тынг стыр хъуыддаг, тынг ахсджиаг бон уыцы ӕрыгон адӕмӕн. Уый тыххӕй ма афтӕ фӕзӕгъынц ацы бон ӕрыгӕттӕн. Цард дам дын байгом кодта дӕ разы, дӕ размӕ уӕрӕх фӕндаг. Ӕмӕ уыцы уӕрӕх фӕндагыл дӕ бон уже цӕуын у. О, хивӕндӕй, куыд дӕ фӕнды, дӕхи барӕй. Ӕмӕ зӕгъын мӕ фӕнды, мӕ сын арфӕ кӕнын, цӕмӕй уыцы фӕндӕгтыл амондджын куыд уой, уӕлахиз куыд уой, ӕмӕ Царды мидӕг хорз адӕмимӕ йеддӕмӕ сӕ фӕндӕгтыл сын ӕвзӕр адӕймаг куыд нӕ бахауа ӕмӕ алцӕмӕй дӕр уӕлахиз куыд уой, Хуыцау сын ахӕм арфӕ ракӕнӕд. Алагиры бӕстӕзонӕн музейы байгом Таучелаты Тамерланы куыстыты равдыст. Ӕрыгон нывгӕнӕг ахӕм сӕрмагонд экспозици фыццаг хатт сарӕзта. Кусы цымыдисаг техникӕйӕ. Адӕммӕ гуырын кӕны аивадмӕ уарзондзинад. Йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ ӕрмадз у Хуыцауы ӕрмадз. Йӕ алы нывӕн дӕр ис йӕхи ӕрмдзӕф. Курдиатджын нывгӕнӕджы мидварн дисы ӕфтауы. Адӕмы размӕ Тамерлан рахаста фӕстаг 4 азы цы нывтӕ скодта, уыдон. Нывгӕнӕг раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыдысты Алагиры районы культурӕйы кусджытӕ, Тамерланы хӕлӕрттӕ ӕмӕ йын йӕ аивад чи уарзы, уыцы фӕсивӕд. Мадзал саразын баххуыс кодтой Алагиры районы депутаттӕ. Проект ӕрмӕджы фӕлгӕты ацы равдыст у дыккаг. Экспозицийы сӕргълӕууӕг у Гагкайты Саманта. Равдыст цӕудзӕн мӕйӕ фылдӕр ӕмӕ йӕм алкӕй бон дӕр бакӕсын уыдзӕн. Уалдзӕг куы рбалӕууы, уӕд Цӕгат Ирыстоны сарӕх вӕййынц ӕрвылаз адӕм цы концерттӕм фенхъӕлмӕ кӕсынц, уыдон. Ирон театры уыд адӕмон инструментты оркестр Ирыстоны концерт. Ӕрбамбырд ӕм сты аивадуарзджытӕ ӕнӕхъӕн республикӕйӕ. Се хсӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ дӕр. 2009 азы Цӕгат Ирыстоны Национ музейы бӕстыхайы Ходы Олег сфӕнд кодта музыкантты ӕрбамбырд кӕнын. Уӕдӕй нырмӕ ӕнӕзӕрдӕхудтӕй ӕмӕ ӕнгомӕй кусынц. Фӕнды сӕ, цӕмӕй ирон национ музыкӕ канд хистӕр кары адӕмты нӕ, фӕлӕ ӕрыгӕтты зӕрдӕты дӕр аккаг бынат ссара. Оркестры ис дыууын инструментӕй фылдӕр. Музыканттӕн та сӕ дзӕвгар у хӕрзӕрыгон, ӕдӕппӕтӕй сты 30. Кӕд оркестрыл бирӕ нӕ цӕуы, уӕддӕр адӕмӕн уарзон ссис. 9 азы дӕргъы адӕмы зонгӕ кӕнынц се сфӕлдыстадимӕ. Оркестрӕн стыр ахадындзинад ис. Нӕ республикӕйы разамынды уынаффӕтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ музыканттӕ архайынц, цӕмӕй ирондзинад алчи банкъара ӕмӕ бауарза. Уымӕ гӕсгӕ ахӕм концерттӕ фылдӕр куы уа, уӕд хуыздӕр. Концерт ӕгъдауӕй зонд раттын ӕнцон нӕу, фӕлӕ уӕддӕр цыдӕртӕ фӕрӕзтӕ ссарӕм ӕмӕ саразӕм ирон адӕмӕн, цӕмӕй изӕртӕ, улӕфӕн изӕртӕ, цӕмӕй дзӕбӕх ирвӕзой, афтӕ. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ концерты рӕстӕг оркестр канд ирон мелодитӕ нӕ цагъта. Фехъусӕн дзы уыд адӕмон, героикон ӕмӕ ирон композиторты зарджытӕ дӕр. Акодтой сӕ къорд Уацамонгӕ, Нартыхъты Лана ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ирон аивадуарзджытӕм сӕ уалдзыгон саламимӕ сценӕмӕ рацыдысты Ирыстоны адӕмон артисттӕ Дауыраты Эдуард ӕмӕ Медойты Светланӕ. Мӕнӕ сӕ фыццаг къахдзӕф куыд кодтой, нӕ уыцы рӕстӕгимӕ абаргӕйӕ, мӕнӕ кӕм уыдыстӕм ӕмӕ нӕ абон кӕдӕмты схызтысты, мӕнмӕ гӕсгӕ уый диссаг. Мӕнӕ афтӕ нӕ фӕзӕгъынц, ирон фӕлтӕр абон ӕппындӕр сӕ ирон взагмӕ, ирон аивадмӕ ӕппындӕр, зӕгъгӕ, сӕ зӕрдӕ ӕргом нӕу, гом у. Ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Ацы уалдзыгон изӕр йӕ рӕстӕг пайдаимӕ арвитын канд хистӕр кары адӕмы нӕ бафӕндыд, фӕлӕ ма кӕстӕр кары адӕмы дӕр. Ууыл дзурӕг у, концертмӕ цас фӕсивӕд ӕрбацыд, уый. Мӕхӕдӕг дӕр фӕндырӕй фӕцӕгъдын ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы бакӕсын ахӕм концерттӕм. Бирӕ цыдӕртӕ дзы мӕхицӕн дӕр райсынц, стӕй сӕ афӕлварын мӕ цагъды. Концерт канд ӕрыгон музыкантты зӕрдӕтӕ нӕ балхӕдта. Залы фенӕн уыд адӕмон артистты дӕр. Уыдон дӕр тынг зӕрдиагӕй бакастысты равдыстмӕ. Сӕ цӕсгӕмттӕй мидбылхудт иу уысммӕ дӕр нӕ фӕтар. Концертмӕ сын ӕрбацӕуын арӕх нӕ рауайы, уымӕ гӕсгӕ уӕлдай зӕрдиагӕй кастысты музыканттӕм ӕмӕ ӕхсызгондзинад райстой. Ацы къорд мӕ уарзон къорд у. Ирон адӕмӕн адӕмон зарӕг ӕмӕ музыкӕ дӕр тынг бирӕ уарзын. Ӕмӕ уый тыххӕй абон ӕрбацыдтӕн ӕмӕ диссаджы дзӕбӕх концерт уыди, диссаджы дзӕбӕх. Иууылдӕр цин кӕнынц, уалдзӕджы къӕсӕрыл сарӕх сты алыхуызон концерттӕ ӕмӕ фестивальтӕ. Уый алкӕйы ныфсыл дӕр ныфс ӕфтауы, ныфсджын къахдзӕфтӕй размӕ тырнынӕн фадӕттӕ аразы. Гӕззаты Зӕринӕ, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кинозалтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты хъазӕн фӕзтӕ базарадон центрты раивдзысты фыццаг уӕладзыгтӕ. Ахӕм закъоныл ныридӕгӕн кусы Паддзахадон Думӕ. Ног домӕн фехъусын кодта Паддзахадон Думӕйы ӕдасдзинад ӕмӕ коррупцийы ныхмӕ тохы хайады сӕрдары хӕдивӕг Анатолий Выборный. Уымӕй уӕлдай ма фӕкарздӕр кӕндзысты ӕдасдзинады домӕнтӕн дзуапп чи нӕ дӕтты, уыдоны ӕфхӕрд. Уый размӕ Паддзахадон Думӕйы депутаттӕ Евгений Ревенко, Дмитрий Сазонов ӕмӕ Юрий Швыдкин балӕвӕрдтой курдиат арӕзтадон ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадмӕ, цӕмӕй базарадон центрты, кинотеатртӕ ӕмӕ хъазӕн фӕзтӕ дыккаг уӕладзыгӕй уӕлдӕр ма аразой. Ног домӕн хаудзӕн ныртӕккӕ цы базарадон центртӕ аразынц, уыдонмӕ. Рагӕй чи архайы, уыдонӕн та бар ратдзысты дарддӕр кусын, ӕдасдзинады домӕнтӕн уӕлдай цӕстдард куы уа, уӕд. Бӕлвырддӕр ивддзинӕдтӕм ӕркӕсдзысты 4 апрелы. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут. Хӕрзӕхсӕв.